Fy enw I yw Annwen ac rydw I yn arolygydd helendid cig i'r asiantaidd safonau bwyd. Rydw i'n gweithio yn yr lladd-dy ac rydw i'n arolygu cargws ac offal i wneud yn siŵr fod nhw'n diogel i mynd mewn i'r cadwyn bwyd. Mae'n swydd ni yn pwysig iawn achos rydym yn diogelu iechyd y cyhoedd. Wrth arolygu y cig, rydym yn gwneud siŵr fod rhywbeth sydd yn anaddas yn dim yn mynd mewn i'r cadwyn bwyd. Gallwn arolygu hyd at 1000 o cargws mewn un diwrnod. Rydym yn gweithio'n agos efo'r milfeddyg swyddogol ac yn rhannu unrhyw problemau efallai byddwn nhw'n cael yn ystod y dydd. Rwy'n prowd iawn o fy swydd ac y ffordd rydym yn diogelu iechyd y cyhoedd.